Hello, amar family member, sathi bhai khan sob logote Isor morom salam jane di ase. Aro amar channel te welcome kuri ase. Aji bi ami khan logote Isor laga kotha olopman ami kobole mon jai ase. Etu koi kene aha nishina amar knowledge tu eko nai, hoile bi Isor laga kotha tu nokoi kene thakibole tu nware. Etu karne olop etu horu moru channel hoile bi manu khan, apuni khan kiman jon sai ase, bishi khushi pai kene etu nishina amar khan sob karne etu prarthana kuri thake, amar karne bi prarthana kuri dibi. Amar khan Isor laga kotha tu hodai huni thake, hoile bi ami khan bishi mon di kene ketia amar khan buji bole aro Isor para thakat mangi kene prarthana kuri kene etu laga amar khan jiban karne etu atma laga khua lua ase, etu karne atma laga khua lua tu eneka nije khushi hua aro khabole mon hua huni thakile etu bhal pai aro age te jabole chesta kore. Etu karne aji bi amar khan logote moi olopman etu loi anibole mon ase. To ami aji amar khan logote kobole mon hua to hole etu Isor laga kotha tu ketia bi par hoi kene najabo. Amar khan hodai huni thaka etu Isor laga par hoi najabo. Etu olopman kobo, ekta point te, duta point te update aji keneka dunia laga te amar khan dikhi ase, keneka Bible te likha nishina update hoi ase, etu laga kotha duta point olop olopman moi loi anibole chesta kuribo. Etu karne apuni shuru para last tak hunibo karne ami request kuri ase. Amar khan logote poila ami poribole mon hua tu hole Matthew chapter 24 verse 35 tu aji moi etu poribo, etu pronunciation bi olabo nware, hoile bi English te poribole chesta kuribo. Matthew chapter 24 verse 35. "Heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away." Eneka likhi kena ase. Etu nishina Isor laga kotha tu ketia bi etu bahar te nolai kene, etu nuhuni kene, etu harai najabo bole kotha koa amar khan hodai huni thaki ase. Isor laga kotha tu ekta bi iman Bible laga kotha likhi kene thaka sob tu ekta bi nolai kene, revelation nohoi kene najabo bole koa. Etia etu Bible tu 2000 sal upor te likhi kene thua aji kiman hoi jaise, kiman hoi ase, aru kiman hobole ase, etu tu sob hoi he thakibole ase. Etu karne etia Isor laga kotha puja khan, huna khan, monot te rakha khan tu hole aji dunia update hoi kene jua time te, "Oh, etu likha tu enuka ase, etu likha tu etu ase," bole ekdam update hoi kene jani kene dikhi kene aha tu amar khan yate dikhi kene ase. Etu karne, for example, amar khan logote Isor tu tumi khan moi logote ahile tu moi tumar khan logote bahar te ulai kene atma dibo, nohole ba dikhibo, hunibo bole koa tu manu khan etu nishina hoi ase. Aru tumi khan amar logote lagi thakile tu ashirwad eneka hobo bole koa tu etu nishina ketia bi pahori bole nwara ashirwad. Kotha kotha ekdam bimar simar doctor para hospital te bhal nohobo koa tu khali Isor logote prarthana kuri kene bhal hoi jua, changa hoi jua apuni khan, amar khan dikhi ase. Aru upai nohoi kene khabole nai, nohole ba poisa dorkar ase, eneka hua tu ki hobo na, kot phale para pabo, eneka hua time te bi ketia bi napahoribo nishina automatic akha nathaki kene thaka kot para rasta para ahi kene amar khan logote poisa soisa pua etu nishina log pai. Etu nishina aru dusmon, tumar khan dusmon ek phale marile ek phale bi lagabole dibi. Revenge lua tu ami ase bole koa tu, etu nishina amar khan logote revenge lua bi bishi amar logote tu hole 2 din, 3 din koile bi kobole khotom nohoi kene eneka bishi revelation hoi kene ase. Etu nishina Aru dunia te etia last somoy te larai olabo, bhai kokai major te, jat aru jat major te, bosti aru bosti, bhai kokai major te larai olabo, etu time te Isor ahibo bole koa bi etia shuru he hoi ase. Etia country country larai kuri ase, nohole ba etu nishina dunia te ekdam etu bhitor bhitor te khali corruption, corruption. Amar khan Christian state, Christian major te bi etu nishina, etu naam te he Christian hoi kene thaka manu khan bishi etu nishina. Amar khan major te bi country country aru state state te he nohoi kene etu nishina bosti bhitor te bi etu nishina larai ulabo ulabo nishina he. Aru etu nishina competition nishina ekjon e ekjon khen kora etu nishina tak dunia te hoi ase. Kintu Isor jana khan tu etu khan sob tu Bible te ase bole ekdam etu dikhe hune hoile bi chupchap Isor logote mone mone mani tani thaki ase. Kintu koi kene aha nishina Isor logote tu thik lagi poriborton hoi kene thik Isor laga kotha tu najani kene thakile jodi etia puzzle hobo. Aru bishi manu etu Matthew chapter 24 te saile jodi apuni khan poribo pare, bishi manu etu jokhom hobo aru parile jodi dharmik manu Isor jani kene thaka manu khan bi bishi phale tani kene loi jabo, ulta phale loi jabo, eneka bi koi kene ase. Etu khan sob tu ahibole ase. Etu karne amar khan etia ako moi poribole mon hua tu etia update hoi kene Isor laga kotha tu ekta bi par hoi kene najabo. Etu loksan hoi kene najani kene manu khan etu eneka tu puri asile, eneka tu likhi kene asile, etu eneka tu koi hunisile, kintu hua nai bole ekta bi pass hoi kene najabo bole koi. Sob hoi thakibo. Etu karne, etu khan sob hoi jua time te, ami khan tu Isor logote mili kene, Isor logote lagi kene thaki ase na nai? Etu he important ase. Etu karne Bible tu ki likhi kene ase, ki missionary khan, ki pastor khan koi ase, etu sob tu bujibole chesta kuribi aru puribole jana manu khan tu Bible te bi puribi. Kineka likhi kena ase, kineka hobole ase, etu sob tu Bible te likhi kena ase. Etu karne ekta duita kotha he loi kena bohi jaile nohobo. Hoile bi sob tu bujibo lagibo aru puribo, etu ki likhi kena ase, kineka hoi jabole ase, etu Bible te sob likha tu. Etu karne dunia te kisim kisim kam dangor dangor ulai thakile bi asurit nai aru bhoi nai, aru etu nishina Isor tu amar khan logote bajabole hoi kena ase. Etu karne etu Isaiah chapter 34, Isaiah chapter 34 verse 16, A part the poribo. Video tu lamba nohobo karne. Isaiah chapter 34 verse 16, A part tu, "Tumar khan Prabhu kitab pra bisaribi aru poribi. Hitu khan ekta bi harai nathakibo," bole koi kena ase. Prabhu kitab bole koa tu etu Book of God, etu Isor laga, etu Bible laga koa ase, etu logote bisaribi bole eneka likhi kena ase. Etu karne ami etu Nagamese prai khurai ase, "Tumar khan Prabhu kitab pra bisaribi aru poribi, hitu khan ekta bi harai nathakibo." Mane etia Matthew chapter te koa nishina, etu Isor laga kotha tu ekta bi harai nathakibo. Acha, tate Isor laga kotha tu misa misi ke etu Bible tu, iman dangor Bible tu ene likha nohoi bole etu ami khan buji jaise. Etu tu ji hole bi hobo, etu logote biswas kuri kene thaka khan logote tu hale etia koa nishina Christian bole mati ase, Messiah, Isu logote mani ase. Etu khan tu kun buji ase, buji ase. To etu laga kotha tu sari dibo. Etia second point te ahibole mon hoa tu hole, etia larai, update, dunia tu larai hoi ase. Amar khan hoi, agote bi kisim kisim larai tu hoi kene thaki ase, hole bi rukhi jai. Kintu ekbar bi narukhi kene larai jabole tu, etu amar khan ki jane kotha koi kene huna hisab te Third World War bole bi koi thake bola. To hitu war tu ketia hobo, ketia etu khotom hobo, ulabo, etu tu etia Bible te koa tu hitu nishina compare kuri bhabana kuri ase. Ami Bible tu olop lamba ase, apuni poribole jana manu hole tu apuni poribi Isaiah chapter 31:1 pra 3 tak porile jodi tate likhi kena ase. Etu Isaiah chapter 31:1 pra 3 tak porile jodi tate larai ola aji Iran, Iraq, America aro etu nishina Israel, Japan, China bi ki koi thake, etu khan sob tu ekjon ne ekjon modot, ekjon ne ekjon logote akha, ekjon ne ekjon logote kotha manga, etu nishina jai ase. Etu Bible te koi kena ase, kun he kun logote akha kuri kena Isor logote, Isor logote nohoti kena, enuka etu na, moi ekta duta poribo ne? Kun khan he modot bisari Egypt te jai aru khora logot akha kore, tar khan karone wow bole. Etu poila jamana time te bi likhi kene aji Egypt laga bi ki koi thake ki jane, etu apni khan to jani thakibo. Etu nishina etu khali etu mention laga etu Bible te puri lai ja te tate kisim kisim country amar khan dikhi ase. Eta Russia, China bole, Israel bole, America bole, etu nishina. Etia amar khan India country tak bi etu hila hili kuribole time tu pungchi dikhi hoi dikhi ase. Tu hitu khan sob tu etu Bible te likhi kene ase. Tu kun he hitu kun laga country te bi target kuri kene nokoi de. Kun hole bi Isor logote nohoti kene modot loi ase, nohole ba modot kuri ase na. Ekjon he ekjon country logote etu modot kore. Aru ekjon he ekjon logote modot mange. Etu khan modot kora khan, modot lua khan sob tu Isor logote nohoti kene kora khan tu, etu sob tu Isor tu duta bi harai dibo bole Bible te likhi kena ase. To hoi, amar khan tu kun country pra paribo, kun country he jiti kene malik hobo, etu tu amar khan tu najane. Hole bi tar khan major te bi, tar khan aru tar khan sob tu etu ami koa nishina Isaiah chapter etu 31:1 to 3, 4 tak eneka puri jodi tate sob tu likha ase. Etu karne Isor logote nohoti kene, Isor najani kene, nije nije paribole, nije nije he matha hobole mon hoi kene larai kora khan, aru kone biya kam kore etu khan logote modot kora khan, etu duta bi harai dibo bole koa tu tate eneka Bible likha ase. Etu tar khan laga tu eneka hobo bole Isaiah chapter 32 verse 14 tu ami poribo. Isaiah chapter 32 verse 14. Karon raja ghor sari dibo, aru manu bishi thaka city sari di dibo. Ucha pahar aru sundari ghor khan hodai karone jungle khatu janwar khushi hua thaka jaga hobole dibo. Eneka likhi kena ase. Bible te likha tu na, ami Nagamese pra ghurai kena eneka likha ase. Ekdam etu au kotha te ami sai kene ghurai. Karon raja ghor sari dibo mane, etia koa nishina amar khan dikhi ase. Kunuba prime minister tu sari kene jua, kunuba tu hole bomb para khatam kuri dia, etu khan koa ase de, etu raja khan ghor sari dibo, aru manu bishi thaka city khan tu etu sari dibo. Ucha pahar aru sundari ghor khan, ekdam dangor dangor raja khan ghor te sundari boha aru bera sera ekdam eneka ita para bonai kene, nohole ba marble para bonai kene, etu nishina ekdam ketia bi biya nohobo nishina, ekdam sundari para bhal eneka sabo. Etu khan sob tu jungle khatu, khatu, jungle janwar khan jama kora. Kile etu jama kuribo koile jodi etu bhangi dibo, aru amar khan bhabana kore, aru tu para bonai kene bhalke ulabo naki, kintu etu chance nidibo bola Bible te koa nishina. Tate tu mane jungle khatu khan, janwar khan jama kora, kite tate ghas ulabo, tate tai khan khabole jaga he hoi jabo. Etu laga kotha koa ase. Etu karne sadi bhai khan, amar khan dikhi ase, amar khan TV sua nishina, drama sua nishina, dunia kineka larai hoi jai ase, aru kineka rukhibo. Hoi, amar Christian manu khan tu, Amar khan biswas para punja hisab te tai khan karne prarthana kuribo lage, nohole ba joldi rukhabo lage bole koi. Kintu Isor laga kotha tu hole etu ekta bi bahar te nolai kene etu misa misi ke loi najabo bole kowa tu tar tu hitu khan kotha koi di kene ase to. Etu karne amar khan ki jane kiman prarthana kurile bi ki jane Isor program tu etu harai dibole he program thakile jodi amar khan dikhi dikhi kene dunia harabo aru etu nishina Isor laga kotha tu hoi thakibo. Pani para harai dibo bole koile pani flood para bi kiman harai. Aru amar laga video poila laga te bi etu koi kena ase, landslip, landslip ahi kene bi manu kiman loi jai, hai na? Bijili mari kene bi kineka loi jai, accident hoi kene bi kineka loi jai, etu nishina aru bi borof ghiri bole ase, bhumikamp hobo bole koi kena ase, etu nishina thuban aru phuka aru bimar kisim kisim etu ahibole kowa ase. To hitu dukh tu shuru hua hi ase koi ase to. To itu nishina hua time te Isor tu dunia te aha tu amar khan biswas hoile bi nohoile bi tar dubar hitu time te kele basoni bilak tu Isor tu moi jai jabo de, apuni khan bhal ke thakibi de, ami kowa kam tu kuri thakibi de, bole dunia te somjhai dia time te, tar khan Isor laga basoni bilak khan tu Isor logote hudise, Isor, tinahole apuni jai jabole ase, to apuni second coming ahibole tu homoi din tu kobo nware, amar khan logote kobole etu niyam nohoi bole koile jodi, tinahole kiba ekta sina tu kineka thakibo? Apuni joldi ahi ase, apuni ahibole homoi tu kineka amar khan tu janibo bole kowa time te, hitu nishina dunia tu letera hoi kene, itu nishina nimila larai, aru itu nishina misa Christian, misa prophet khan ulai, bishi ulai ahibo bole amar khan dikhi ase, aru bishi manu moi he Krista ase bole bi ahibo bole, etu ahi jaise, amar khan janise, Christian manu khan hunise etu khan tu, to eneka hua time te moi joldi ahi ase bole, amar dorja osor te ase bole jani lobi bole kowa tu, bhai kokai khan, amar khan etu biswas kurile bi nokurile bi Isor joldi ahi ase bole, kam para, bahar te ula para, Isor laga kotha tu update hoi kene jua para tu, oh, hosa ke Isor tu ahibole time homoi tu pungjise bole akha kuri kene amar khan tu etu buji ase. Etu karne bhai kokai khan, aji dunia tu amar khan tu ki jane, shanti pabo aru olop pisote bonai hobo bola, aru dunia tu sob aram anando hoi jabo bola, eneka bhabana hobo pare. Kintu etia Bible te likha aru dunia te update hoi kene jua, hitu khan compare kori jodi dunia tu aru dubar ghurai nahibo. Etu karne ji jai ase, jai ase, etia achanak fog te, badal te Isor second coming ahibole, etu hi achanak pabole hi ase. Hitu samai tu hole amar khan bonabole, nohole ba bhabana kuribole time nohobo. Etu karne third laga kotha nohoi, bishi kotha, bishi koi kena ahi ase. Amar khan logote Isor laga kotha tu bishi kobole bishi ase hole bi, etu koi labh nai. Labh nathaka nishina hoi jai ase etia. Kineka mon ghurabo, kineka pap para hatai thakibo, hitu bi kiman din kobo na? Atma ahibo, tumar khan logote atma pothabo, atma bi amar khan logote ahi ase de, atma aha tu eneka ase de, atma mon te ketia homo eneka ase de, itu bi kiman bar kobo na? Suku lal nokoribo lage de, nijor karne e bhabana nohobo lage de, morom thakibole lagibo de, bole bi kiman bar kobo. Hole bi etia tu hole, etia dunia harai dibole kam kotha he hoi kene ahi ase. Etu karne, etu nishina Isor tu ketia tar etu khong utha time ahibo, hitu time te tu hole, etia samai tu amar khan bhabana kuribole time nohobo. Etu karne, joldi Isor naha time te amar khan nije logote atma tu loi kene poriborton hoi kene hosa ke Bible te thaka nishina amar khan thakibo pari ase na nai, eneka he chesta koribo. Aru kuntu dunia te dukh ahi ase, etu khan karne Bible te koa nishina tumar khan kisim kisim larai hunibo, aru kisim kisim tumar khan log pabo hole bi tumar khan bhoi nokoribole etu hushar koribi bole koi kene ki karne eneka hoise, hitu logote lukabo para amar aru apunar bi ready kuri kena ase na nai tenehole. Etu logote lukabo para power, Isor para kotha tu amar khan monote solai ase na nai? Apunar jibon te, amar jibon te etu ami akha hobo karne, ami biswas thakibo karne amar mon te bi sapha hoi kena ase na nai? Etu nishina nathakile jodi apunar mon, amar mon te ekta galti dia, moi bi etu logote tu hole aru hua nai. Moi bi etu tu control kuribo lage bole baki thakile jodi, joldi etu khan sari dibi, aru Isor osor te lagi thakibo de bole. Etu olop solop Isor laga kotha koi ase. Kotha koi jua time te kiba ekta hunibole mon nohoile, koi kena aha nishina, thilo jan tu nohoi, hoile bi Isor laga kotha he koi ase. Aru maaf kuribo, galti thakile next video te log kuribole, hunibole, Isor logote prarthana kuri thakibo. Sob logote Isor la morom salam.